Di sebuah desa kecil, tinggallah seorang gadis muda bernama Lila. Kehidupan Lila dipenuhi dengan tawa dan sukacita, namun hatinya menyimpan kesedihan yang dalam. Ibunya, satu-satunya orang yang selalu mendukungnya, menderita penyakit yang tak kunjung sembuh. Setiap hari, Lila merawat ibunya dengan penuh kasih, berdoa agar Tuhan memberikan keajaiban. Namun, seiring berjalannya waktu, kondisi ibunya semakin memburuk. Lila merasa seolah dunia di sekelilingnya runtuh. Malam-malam panjang dihabiskannya dengan mengusap dahi ibu yang demam, berharap bisa mengalirkan sedikit kehangatan dan kenyamanan. Duka dan cinta terjalin dalam mimpi buruknya. Setiap kali terbangun, ia berharap semua ini hanya mimpi. Ketika sedang membongkar kenangan, Lila menemukan album foto lama. Di situ terabadikan senyuman ibunya saat mengajaknya bermain di taman. Setiap gambar membawa kembali potongan-potongan bahagia yang semakin memudar. Tangisnya pecah saat ia mengingat betapa kuatnya ibunya dalam menghadapi sakitnya. Dan bagaimana ia selalu mengajarinya arti hidup yang pantang menyerah. Suatu malam, embun pagi tak kunjung menggantikan malam yang panjang. Lila terbangun dan menemukan ibunya terbaring diam. Hati Lila hancur, tak mampu mengeluarkan suara. Semua doa yang dipanjatkan seakan terhenti di udara. Dengan air mata mengalir, ia menggenggam tangan ibunya, berharap bisa membawanya kembali ke momen indah yang pernah ada. Pemandangan itu menyisakan kesedihan yang mendalam memenuhi rumahnya dan mengubah segala harapan menjadi bayang-bayang kelam. Lila kehilangan bukan hanya seorang ibu, tetapi juga jantung kehidupannya. Setiap sudut rumah kini dipenuhi kenangan, tawa yang menggema semakin surut, dan kesepian yang menyelimuti. Meskipun rasa sakit itu begitu dalam, Lila bertekad untuk mengenang ibunya dengan cara yang paling indah. Ia menanam bunga-bunga di taman mereka, bunga yang selalu disukai ibunya. Setiap kelopak yang merekah adalah simbol harapan baru. Harapan bahwa cinta ibunya akan selalu hidup dalam setiap langkah yang ia ambil. Dengan air mata yang terus mengalir, Lila belajar untuk bangkit dari kesedihan dan melanjutkan hidup demi kenangan ibunya yang terkasih.